Tere, vlog! Mõtlesin, et ma küll alustasin nädala alguses filmimist teile, aga see jäi üsna soiku. Mul tulid siin mingid asjad vahele. Käisin nimelt teisipäeval nii-öelda eksprompt tarkushammaste eemaldamas. Läksin tegelikult tegema mingit mikroauku, et kõik oleks lõpuni korras. Ja siis see osutus hoopis selleks, et mul tõmmati üks tarkushammas välja. Ja siis peale seda kuidagi ma ei filminud ja kuidagi tervise nädal siis küll mul tuikas ja kõik muu, et igastas jäi niimoodi. Ja siis ma mõtlesin nüüd just, et kuna mul on üks juba vaba hetk, et ma olen siin viimesel ajal ikkagi mingiseid asju ostnud, et ma näitan ainult neid asju teile, mis siin just nagu mingi eelmise nädala jooksul on ostetud põhimõtteliselt. Et ma ei hakka väga kaugustasse minema, sest ja ühtlasi näitan siis vist ära ka mis ma sünnipäevaks sain, mis mul on siin kuskil läheduses. Nii et jaa, alustame siis kuskilt. Mõtlengi, kus ma nüüd ainult alustan. Aga võtame siis, ma käisin reedel, vist jah, peale tööd. Ma ei tea, üle mitme kuu humanas. Mingi aeg ma käisin, nagu te teate, päris palju kaltsukates avastamas, mis seal on. Tuli siuke tuhin peale ja nüüd ma ei olnud mitmeid kuid sinna sattunud, nii et siis kuna mul peale tööd oli siuke vabam hetk, siis ma mõtlesin, et ma lähen ja oli ka 1 euro päev. Nii et siis on, need on alati mul mõnes kõige siuksed ägedamad leiud, sest kui suur võimalus sul on 1 euroga tegelikult leida endale mingi riidese, mis sulle meeldiks ja mis su seljas on nagu hea. Nii et siis see on alati siuke show, kas sa tuled tühjade kätega, saad paar asja, aga seekord ma sain nagu enda üllatuseks päris palju asju. Nii et vaatame siis siukene kardigan, siuke mõnus, mõtlesin, et suvel hea kleitidele asjadele peale visata, selle siis sain. Siis ma sain veel üli palju mingid siuksid suveks värve nagu enda kappi juurde alas särkide näol, mis on nagu üli tore, sest mul on enamasti praegu siuke must, valge, beige, et ja siis igastahes siukse sinise. Hiljem näitan ka, ma ostsin samasuguse sinise seeliku endale, nii et väga äge. Siis lastele sain ainult ühe asja, emmale teksa seeliku. Nii, siis ma sain endale roosa särgi. Ka siukest õhukest materjali, siuke veits oversize ja siis varukad on siuksed. Ja et see oli vist S-suuruslause ja et ta on kui siuke oversize, aga seljas nägi väga äge välja, mõtlesin, et mingi viigipükstega seelik või miskit, et nii, sest see on siuke total suvi, siuke kergelt läbipaistev, ka siuke suur, alt teiselt poolt on seotav, selg on lahtine ja siis varukad on ka siuksed laiad. Nii, siis jälle üks tõeline suvekas. Ka siuke läbipaistev kirgelt ja siis keskelt on kõik siuke kroogitud. Nii et mõtlesin, et mingi teksaseelikuga võib päris hea olla. Siis tuli ikkagi musti ja valged asju ka, nii et aga noh, suvel ikka valged saab kanda. Selline pluus siuke hukke. Nii, siis selline. Vaatame, mis siin veel ühe kleidi sain. Eest on siuke nööpidega ja siis siin on veel siuke vööga keskel. Sellega saab juba praegult tööle ja igale poole minna. Nii, siis siin on mingisugune siuke tuunika, lühike kleid, musta värvi. Need on kõik pesemata, et mul on sildidki küljes. Mõtlesin, ma näitan ennem ära ja siis võtan sildid pärast küljest ja viskan pessu. Siuke ülimõnusest materjalist, siuke, ma ei tea, see nagu lihtsalt paitas nahka ka tuunika. Siuke pikem särk, mega mõnus oli seljas. Siis üks musta värvi särk, siuke viisakam natukene.
Nii, siis ühe kleidi sain veel. Nii, siukene. Eest kerge lukuga ja siit on siis nagu kokku tõmmatud. Ja alt on tavaline. Nii. Ja nagu võtsin, ma sain tõesti palju asju nagu lillasek. Ka siuke ratuke suurem, varukad on laiad. Nii, siis sinine. Nii, mõned asjad veel. Siis siukene lühem bluus. Kergelt paistab tegelikult läbi ka, kui seljas on. Siis veel üks särk või noh, bluus. Selline ja siis siin on nöör, millega saab nagu tõmmata kokku. Seljas nägi päris ilus välja. Nii, siis veel üks sinine. Siin kui palju värve. Tundub, et see sinine on väga teemas mul järsku. Tavaline siuke natuke viisakama olekuga. Nii, must. Tagant on kõik nööbitav. Ja viimane on üks kollane. Siit on tagant siis seotav jälle. Võt, see oli minu humana 1 euro päeva saaks see kord. Aga lähme edasi. Mingi aeg tagasi ma käisin ja ostsin endale siuksed suveks. Ma ei tea, kas ta fokusseerib ära. Siuke riidest roosakas sädelel. Mõtlesin, et suvel on hea. Siukestega kleidi alla kõige alla see sobib. Siis ostsin endale, nendega ma muidugi olen juba käinud. Valged Championi need tossud kõrged. Sest no valged asjad on nagu on. Nii. Ja nüüd siis tuleb laste asjade haul praegult. Siuksed paikerid saskele. Kaks paari. Siis selle sama komplektiga kokku sobivad kaks paari samasugused särgid, mis on olnud siukene nagu veits kleidi vaibi või nii et jah. Siis noorale üks lühikeste pükstega ja särgiga pidžaama. Kus need püksid meil nüüd siin? Nii, siis minu mõelest ma siin emmale ja noorale mõlemale siuksed paikerid. Ja emma omad on siin. Siis emmale ja noorale jälle ühesugused siuksed paikerid. Sest eelmine suvi sai nagu paikeritega väga palju käidud. Küll särkide all, küll kleitide all, üli mõnus ja need eelmise suve omad on suhteliselt ära trööbatud. Nii et siis ma nüüd jälle ostan neid siia suveks. Nii, siis saskele siukene pusa. Noorale suvekleidike. Siukeste jäätikestega. Nii, ja ma ei ole nüüd saskele tegelikult jalga proovinud, aga ma mõtlesin, et suveks ma loodan, et tale need lähevad. Oleks tore, kui tal üks paar läks üksid nunnusi. Nunnusi viisakaid baleriinasi, et siis kui kuskile sünnipäevale või kuskile lähme. Nii, no ja siis noorele ossin siuksed saapad. Need olid minu mõelest, ma ei mäletagi, mis suurus. Mul on siin on pandlad ka. Siuksed. Valga. Aga ma arvan, et need hetked on tale suured, et pigem jah, 31 suuruse võtsin, et pigem siis sügiseks. Praegult tal on. Nii.
siis minu käpaka fännile Emmale käpaka triko. Ja ma tean, et ma olen lastele palju riideid taas kord ostnud, see ei ole mingi üllatus, ma arvan, et enam teile ka mitte, aga hetkel ma nagu valmistungi nii-öelda juba suveks, ma väga ootan suve ja siis mingi aeg vaatasin, mida neil nagu vaja oleks, siis Emmale ja Noorale taas kord paikereid. Ja need on Noora omad. Siis mõlemale siuksed kleidid. Vaatame. Ja see on vist Emma oma. Tahtsin Saskile ka samasugust, aga tema suurus oli juba välja müüdud praegult. Ma ei tea, mul on õhkõrn lootus, et äkki tuleb veel müügile tagasi, et siis ma saaksin. Aga vaatame. Siis kuna Nooral on meil barbid väga teemas, siis talle ma ostsin siukse barbikleidi. Ja Barbie retuusid ja kuna Noorale nii meeldivad siukest tüüpi retuusid, siis noh, ma neid ei saanud jätta ostmata, sest noh, Barbie ja siukene tegumood. Nii, siis Noorale ostsin ka ühed bikiinid, siuksed noh, suurema selle särgi osaga. Ja siis püksid. Ja kõigile kolmele ühesugused trikood. Need on siuksed liblika tegumoega satsidega. Ja kõik kolm siis said need. Üks on kuskul veel siin. Siis ma käisin Pepkos. Pepkost ma sain enda nii-öelda selle nädala märkmiku jaoks. Siuksed kleepsud. Siis Noora juba eelmine aasta hullult tahtis endale siukes suve kübarat. Ma ostsin talle siis ära. Emma suurust ei olnud. Siis ma ostsin kaki õhupalle. Sest Nooral on mingi uus teema, et ta teeb barbidele õhupallidest riideid. Seelikuid asju. Ma ei tea, kus ta selle peale tuli, aga jaa. Siis Emmal ostsin tavalise punase särgi. Ja ma pean seda hakkama nüüd tegema siis Lepadrinu omaks, sest meil tuleb emadepäeva kontsert, kus siis Noora ja Emma mõlemad on Lepadrinud. Noorale ma juba eelmine aasta, kes mäletab, siis kevade esinemiseks trenniga tegin Lepadrinu kostüümi ja siis ma Emmale teen ka sellise. Ja siis ma mõtlesin, ma nägin Silveris tiibasi Lepadrinu omasi suuri siukseid ja ägedad peavõru, millel on niuksed vetruvad kõrvad. Siis ma mõtlesin, et äkki ma ostan need ka veel juurde, et siis oleks ikkagi perfekt. Nii, siis Noorel ostsin mingi trennisärgi, siuksest trennimaterjalist, sest ma küll tellisin aasta alguses talle trennilogoga trennisärgi, aga see nüüd Emmale sellepärast, kuna see osutus nii pisikeseks. Ja siis järgmine aasta olen targem. Siis ostsin Noorale madalaid sokke, kuna meil ilmad varsti äkki lähevad soojemaks ja trennis ka kuluvad need ära. Ja siis endale veel neid juurde. Igaks juhuks. Mulle meeldib, kui need on mul olemas. Nii, siis Noorale üks lenne joppe. Et kui siin on jälle piisavalt soe, et siis saab õues müttamas käia. Pole siuke hele. Nii, mis mul siin veel siis on? Ühed paikerid taaskord tüdrukutele. Minniga, need on siuksest trennimaterjalist, trennipüksimaterjalist. Ja teised. Nii, siis endale ühed dressipüksid. Ikka sama värvi nagu mulle meeldib, siuke cappuccino, aga need paelad on nagu lihtsalt, oh. Kahjuks pusa ei olnud siukest, muidu ma oleks pusa võtnud. Nii.
Ja siis kaks seelikut endale suveks. Siuksed pikemad, see on sinine. No üpris pikk. Ja siis ka siuke veits värvilisem. Võt. Nii, vaatame, mis on veel. Varsti on kõik. Siis ostsin endale trenni siukse kotikese, kuhu ma saan oma siis pesemise asjad panna. Ja millel oleks see sanga koht ka. Et ma saan ta võtta kaasa ilusti sinna pesuruumi. Nii, siin on mingid mu sünnipäevakingid praegult. Mulle kingiti siuke kehakoorija. See lõhnab mega hästi. Ja ma juba ootan, et seda katsetada ma veel ei ole jõudnud. Nii. Siis ma sain meigipaletti. Ja seda ma pole ka veel katsetanud, aga ma juba ootan. Need värvid tunduvad lihtsalt nii ilusad. Siis ma tahtsin endale saada neid, millega juuri tõsta juustel pisikesi kreepikaid. Ma sain siuksed. Nagu nii ägedane palja. Nii et jaa, ma olen väga rahul. Nii, mis on veel siis? Siis mingi aeg tagasi ma sain emmale või noh, eelmine nädal mingi aeg tagasi siukse tuulejope ühe juurde suveks. Ja endale ma sain pitsaku roosa siukse suurema. Tegelikult ma sain ühe seeliku ka, mida mul enam ei ole siin. See oli siis siuke suhteliselt lühike, eest on niimoodi ümber ja siis alt on volangidega siuke sats. Nii. Siis mõtlen, mis ma siin. Ma sain veel sünnipäevaks oma joogitopsi, mida ma taaskord jälle tahtsin. Täiesti sõltuvuses joogitopsidest. Ja siis mulle kingiti elektriline pipra ja soola veski. Nii. Tegelikult on paar asja veel, mida ma tahaks teile näidata, nii et ma lähen toon need ruttu ära. Nii, esiteks ma tõin teile siis näidata ikkagi seda seelikut. Ma olen luku kinni. Selline mojito oma kuldsete nööpidega ja alt siuke. Väga ilus seljas. Nii, siis mul on viimasel väga hull teema Richi õlidega. Ja see on siis keratiini oma ja see on nagu tõesti väga hea. Mul on veel selles kollases sarjast ka mingi õli ja mingi spray, plus siis šampoon ja palsam ja no tõesti väga head. Siis ma ostsin mingi sellise, see on veekindel ja katab isegi tätoveeringud ära. Ma ei ole seda proovinud, kas ta tattood nagu ära siis katab, aga kui ma panen teda nagu siia ja oma nendele punetavatele kohtadele ja kui mingi punn, siis no selle tõesti kattis ideaalselt ära, ma olen nagu väga rahul. Siis siuke põsepuna, mida siis saab nii-öelda tupsutada. Päris huvitav avastus. Ja siis siukene bronzer, mis siis on siuke kreemias. Ja see oli ka nagu päris hea. Siis mulle kingiti töö juurest selline käevõru. Siin on sära hinga ja tegutse. Mõtlesin, kas oli ikka hinga, aga oli küll. Nii. Ja siis issi viis veel tüdrukud poodi. Ja tüdrukud said valida emmele kõrvarõngad. Näitan teile, millised siis mulle valiti. Emma valis siuksed, mida saab kahte pidi kanda. Üks pool on kiviga ja teine pool on siis selline. Väga ilus, et ma olen väga rahul. Ja Noora valis, kohe näitan. Sellised.
Ja ise ma käisin tegelikult ka siin mingi aeg tagasi, eelmine nädal minu mõelest, siis kui ma selle seeliku ostsin, ostsin endale ka ühed või noh kahed uued ripatsid. Ühed on siuksed lillad. Ja ühed olid kuldsed ka. Aga nende puhul siis ainult ripatsid neid baase tegelikult mul on, aga Heinu siis lasi tüdrukutel baas, need baaskõrvarõngad ka võtta. Ma olen nagu, mu kõrvarõnga stiil on nii muutunud järsku. Varem ma kantsin ainult siuksid hästi massiivseid, mida rohkem läigib ja mida suuremad, seda ilusam. Siis nüüd on mul mingi selline stiil tekkinud. Aga no nad peavad ikkagi olema väga nähtavad. Selle koha pealt ma ei muutu vist. Siis sünnipäevaks ma mõtlen, noh, raha sain igast kommikarpe, šokolaade, lilli, et neid ma ei hakka näitama. Ma oleks tahtnud näidata ühte käsitöö kommikarpi, mis ma sain, aga tüdrukud juba hekseldasid selle sisse. Nii et siis seda ma ei saa näidata kahjuks. Võt, aga natuke teistmoodi kui meie argipäeva nii-öelda vlog. Ma loodan, et teile meeldis. Ja ma loodan, et varsti saab siia natuke üldse teissugust sisuga jagada, kui kõik läheb nii, nagu me loodame. Aga vaatame siis, kas läheb ja millal läheb. Nii et praeguseks aitäh, et vaatsid ja tšau!